الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mo remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver e so permision, finn permet nou pou nou fer enn refleksion lor sa size de zordi la, konsey a bann paran. E parmi bann konsey ki Lislam finn donn a enn mama, a enn papa, sirtou dan laspe sosial, pou prezerv relasion, pou gard enn bon relasion ant mama, papa e zanfan dan lakaz, se bann mama, bann papa, zot bizin fer zistis ant zot bann zanfan. Lazistis ant bann zanfan, Lislam finn ansegn nou ki nou bizin get tou nou zanfan egal. Nou bizin donn tou nou zanfan parey. Fodre pa ena linzistis. Raporte par An-Nu'man ibn Bashir, li dir, mo papa ti donn mwa enn parti so larzan, e mo mama Amra binti Rawaha, li finn dir, mo pa satisfe avek sa donasion la, ziska ki to pran le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam kom temwin. Mo papa finn al kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou pran li kom temwin dan larzan ki li finn donn mwa. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn demann li, eski to finn fer sa avek tou bann zanfan? Li dir, sa donasion ki to finn donn enn parmi to bann zanfan, eski to'nn fer sa avek to bann lezot zanfan osi? Eski to'nn donn zot parey? Li finn reponn non. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, gagn taqwa Allah, per Allah subhanahu wa ta'ala e fer lazistis ant to bann zanfan. Alor, sa sahabi la pe dir, mo papa finn retourne e li finn repran sa sadaqa la. Hadith dan Sahih Muslim. Alor, sa hadith la, li kler ki enn papa, li finn fer enn donasion a enn de so bann zanfan. E kan lafer finn et refere a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn aprouv sa de li. E ena bann lezot riwaya. Dan enn lot riwaya, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn mem dir a sa papa la, li dir li, "Alaysa yasurruka an yakunu ilayka fil birri sawa?" Eski to pa ti kontan ki tou to bann zanfan zot et egal dan azir bien avek twa? Eski to ti pou kontan ki to bann zanfan, eski to ti pou kontan ki ena linzistis? To ti pou kontan ki tou to bann zanfan azir anver twa parey, dan mem fason? To pa ti pou kontan ki ena azir bien anver twa, ena non? Alor, koumsa mem, to osi to bizin ena lazistis anver to bann zanfan. To bizin zis anver to bann zanfan. To bizin get zot tou avek enn lizie egal. E sirtou bann frer e bann ser, nou imin, nou insan. E natir insan, li ranpli avek febles. Mo kapav namazi, mo kapav ena boukou konesans, mo kapav hafiz Koran. Mo natir, se natir bashar. Mo natir, se natir insan. Enn mama, li res enn dimoun. Enn papa, li res enn dimoun. Alor, touzour nou de natir feb, Shaytan kapav zwe avek nou pou kokin nou zanfan de nou, pou elwagn nou zanfan de nou, sirtou si nou enn mama, enn papa ki pe anvi viv Lislam. Li pa pe gagn nou dan sa kiksoz la. Li pa pe gagn nou, nou pe kapav, nou ena kontrol lor nou zanfan, so salat, so ledikasion islamik, so labiyman. Li pa pe gagn nou ladan. Kot li pou rod nou? Eski li pou abandonn nou? Eski li pou kit nou? Non. Li vinn gagn nou dan sa fason la, fer linzistis anver to zanfan, afin ki to zanfan, ena parmi to zanfan gagn degou pou twa. Li koumans ayir twa, kan li ayir twa, li ayir to akida, li ayir to Lislam ki to pe ansegn li, li ayir bann bonn manier ki to pe ansegn li. E kouma Shaytan, vedir se bann kiksoz ki Shaytan ki amenn, vedir dan lafami, zis pou kraz sa fami la, zis pou destabiliz sa fami la. E so pli gran priorite, pa pou destabiliz nou lavi mondenn, me pou destabiliz din dan nou lavi, dan nou lavi e lavi nou bann zanfan. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot riwaya, li inportan nou trouv a ki pwin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska mem, linn dir sa papa la, napa pran mwa kouma enn temwin dan sa donasion la. Pa pran mwa kouma enn temwin. Vedir, dan sa donasion ki to'nn fer a enn to bann zanfan e ki to pa'nn fer parey egalman a lezot, napa met mwa kom temwin. Li dir, pa pran mwa kom temwin parski mo pa debout temwin dan linzistis. La, dan sa riwaya la, li vinn inportan ki mama e papa, lede, bizin ena enn kolaborasion, enn kooperasion ant lede pou ena lazistis ant paran avek zanfan. Fodre pa ki papa li vers enn kote, oubien mama li vers enn kote. Fodre toulede ansam zot kolabore pou fer zistis ant zot bann zanfan. Si papa la, li, li ena enn preferans pou enn zanfan, alor li servi so lotorite lor so madam, alor li pa koopere avek, get isi, se mama la ki'nn dir, se madam la ki'nn dir, mo pa dakor avek sa donasion la. Alor lafer finn et refere a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, vedir sa papa la si dir, be twa madam res trankil, mwa papa, mwa ki ena lotorite. Twa madam, non, be twa res trankil, oubien non, mo pa pran twa kont. Alor, li pa koumsa. Bizin ena kolaborasion, kooperasion ant misie madam pou kapav mintenir lazistis ant bann zanfan e sirtou bann frer e bann ser, dan ki bann sirkonstans li vini, vedir parfwa kan ena garson, tifi, ena enn garson, enn tifi, parfwa ou ena tandans fer linzistis anver tifi, parski ou ena enn febles, vedir, ou enn dimoun ki ou ena enn febles kont tifi, oubien ou ena enn febles kont garson. Parfwa si ena enn tifi, ena enn garson, ena papa pou donn plis latansion a so tifi, li pou fer linzistis anver so garson. Oubien, parfwa si enn zanfan la, li inpe bet, lot la, li intelizan, sa zanfan bet la, li gagn plis latansion, li gagn plis materyelman, li gagn plis parski lot la bet li. Alor, ena linzistis dan sa bann fason la, vedir linzistis ant paran e zanfan. Alor, nou bizin veye a seki pena bann kiksoz koumsa dan nou lakaz, vedir ant nou avek nou bann zanfan. Dan tou kiksoz, nou bizin gete ki nou pe fer zistis ant nou bann zanfan. E li bon nou kone ki fer zistis ant nou bann zanfan, li pa zis dan done, li pa zis konsernan pe donn lakaz, pe donn larzan, hein, pe donn loto. Non, li pa zis dan dibien sa. Fer zistis avek nou bann zanfan, ziska mem dan lamour e lafeksion. Ziska mem dan lamour e lafeksion, enn papa, enn mama, zot bizin zis. E sa enn erer ki boukou paran fer. Enn erer ki boukou mama oubien boukou papa fer, sirtou kan ena gran avek peti. Wi, twa mama, to konpran li tipti, to fer plis gate avek li, me sa gran la, li zanfan li. Kapav li gran, me selman li pa konpran sa. Twa mama ki konpran sa, ki fer diferans ant sa. Me selman kan to fer li okler dan lizie to zanfan, alor linzistis, le gran oubien le peti, selwi ki pe santi ki non, be mama pa donn mwa parey kouma li donn lot la. Mama pa koz avek mwa parey kouma li koz avek lot la. Ena linzistis, li pe santi, sirtou la li vinn grav, kan zanfan la santi ki non, la ena linzistis la, parski ena enn reaksion ki pran plas dan sa zanfan la. Ena enn reaksion ki pran plas, sa reaksion la, li fer sa zanfan la vinn negatif a lafami. Lerla ki ou trouve, ser frer, ser ser, Get Lislam, get bote Lislam. Sa bann lansegnman la, li pa bann lansegnman ki, koumadir, li dir, non, li amenn boukou kiksoz pozitif dan lafami. Stabilite sosial dan enn fami. Get par exanp enn zanfan ki viktim de linzistis. Li kone papa imam, imam twa, dayi twa, to fer kozri twa. Alor ki li pou fer kan li santi ki li pe sibir linzistis? Li denigre sa papa la par swazir enn semin ki sa papa la pou bizin bes so latet. Li fer enn kiksoz par expre, so reaksion sa. To fer linzistis anver mwa, mo montre twa. Mo pa pou mars dan semin ki to pe anvi mo marse. To pe anvi amenn lakaz la koumsa. Alor li, seki lekontrer ki papa la oule, li pou oule sa mem li. Si li kone so papa napa kontan enn belfi, vedir dan ladesans, li pou amenn enn pli indesan ki kapav li pou met dan lakaz. Ki fer? E pa neseserman ki dan tipti ki li pou reklam sa zistis la, sa hak la. Mem apre, kapav li pou reklam, li pou koumans reazir. To'nn fer linzistis anver mwa, twa. Aster mo pou montre twa, parski aster mo'nn grandi, aster mo'nn vinn mazer, aster mo'nn dibout lor mo lipie. Alor, pou nou esape de sa bann kalite sitiasion la, pou nou esape de sa bann kalite sitiasion la, zordi ena boukou mama, papa pa pe konpran konportman negatif de so zanfan, me li pa'nn kone ki se rezilta linzistis, to linzistis anver to zanfan ki finn fer li adopte enn konportman, enn move konportman anver twa, ki petet parfwa mem, vedir, finn lav, hein, finn raz tou respe ki bizin ena dan enn zanfan alegar de so mama e so papa. Anas radiallahu anhu, li dir, enn dimoun ti pe asiz ansam avek, ekout sa hadith la, get ziska ki kiksoz nou bizin ena lazistis dan nou. Enn dimoun ti pe asiz ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa moman la, enn so garson finn vinn kot li. Sa dimoun la finn pran li, li finn anbras li, garson inn vini. Li'nn pran li, raja beta inn vini, li'nn pran li, li'nn anbras li, li'nn met li lor so godi, li'nn met li asiz dan so godi. Answit, enn so tifi inn vini. Tifi inn vini. Alor ki li'nn fer? Li finn pran li, li'nn met li asiz akote li. Li'nn met li asiz akote li. Lot la, li'nn met li dan godi, sannla, li'nn met li asiz akote li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki finn trouv sa aksion la, li finn fer sa remark la a sa papa la: Eski to pa ti kapav fer lazistis ant le de? Sa garson la, so lili, masha Allah, 25 000 roupi. Lot la, so lili, 5 000 roupi pa'nn koute. Ki fer? Pou ki rezon? Mwa, mo'nn anvi donn sannla. Mo kontan sannla, mo'nn anvi donn li. Sa mo beta. Parfwa, ena papa dir li kareman. Mem pa mesaman, me selman, li pa pe kone ki erer li pe fer. Li pa pe fer li mesaman, li. E kouma nou dir, ser frer, ena lame Satan dan sa bann kalite kiksoz la. Ena lame Seytan dan sa bann kalite kiksoz la. Alor, demann proteksion avek Allah, touzour demann Allah pou fer nou vinn bann mama, bann papa ki, e Allah protez nou kont linzistis e Allah fer nou vinn bann paran ki fer lazistis anver nou bann zanfan. E lazistis, se enn kiksoz ki, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn bann sahaba, e mem kan nou get apre, dan lepok bann tabi'in e tabi' tabi'in, zot osi, zot finn kiltiv sa kalite la dan zot e zot finn viv, zot finn fer sa regne dan zot fami. Ser frer e ser ser, la, li bon nou fer resortir, si enn papa li kontan enn zanfan plis ki enn lot, li ena de, li ena trwa, kontan enn kiksoz, vedir mo kontan enn zanfan la, mo apresie enn zanfan la ladan, plis ki enn lot, li pa haram sa. E sa, li pa dan ou kontrol sa. Sa, se enn kestion leker, enn kestion santiman. Alor, li pa enn pese si enn papa li ena enn preferans, me kot erer la vini, pa montre sa kiksoz la. Pa montre li. To kontan sannla, to gagn drwa kontan sannla plis ki lot la. Parski sannla, li obeisan anver twa. Lot la, li, li pa ekout twa. Lot la, li ena sertin bann move kalite dan li ki pa fer twa apresie li. Me selman, pa montre sa diferans la, pa montre li. Si li dan twa, li pa enn pese, to ena enn preferans plis pou enn ki lot, me pa montre sa kiksoz la, e na pa priv lot la de so hak akoz, vedir sa preferans ki to ena pou sannla. Ser frer e ser ser, enn kiksoz ankor ki nou bizin evite. Nou bizin fer boukou zefor. E malerezman, dan nou sosiete dozordwi, samem ki ena pli boukou dan enn lakaz, koz manti avek zanfan. Koz manti avek zanfan. Zordi, malerezman, bann mama, bann papa, se zot mem, olie ki zot konbat sa fleo la, azordi, zot mem profeser de zot zanfan kouma koz manti. Parfwa, profeser demann li, "Kot to'nn aprann koz manti la?" Me so papa, mo papa enn sanpion la, mo papa montre mwa. Parski kan dimoun vini, li asiz dan lakaz, li dir, "Hein, ale dir li, papa pa la." Me ki to'nn montre li la? Ki to pe ansegn li la? To pe ansegn li koz manti. Aster kan dan lekol, li al koz manti avek profeser, to pa onte, to fer mwa gagn onte. Me pa, yer entel ti vini. Ki ou ti dir mwa dir li? Pa ou ti dir mwa dir li, ou pa la? Azordi, kan mo dir, "Misie, mo fer devwar," kan mo pa fer devwar, ou pe dir mwa, mo fer ou gagn onte. Me to mo profeser pa? To mem mo profeser. To mem ki ansegn mwa koz manti. Zordi, mansonz finn vinn enn kiksoz ki vreman, ki san okenn laont, san okenn pider, enn mama, enn papa koz manti avek so zanfan. Oubien, nou pe kone nou zanfan pe koz manti, nou pe kouver, nou pe kouver. Mo zanfan sa, mo pa pou les li gagn onte, mo pa pou les li tonbe. Me sa pa apel pa les tonbe sa, okontrer, to pa pe les li tonbe, to pe anter li. Les li tonbe mwin grav ki to anter li. To pe anter li dan dife lanfer. Par fer li vinn enn sanpion dan koz manti. Koz manti, se enn kiksoz bien grav an limem, pou enn mama, enn papa, koz manti avek so zanfan, oubien devan so zanfan, koz manti avek so zanfan, oubien koz manti devan so zanfan, les so zanfan temwagn mansonz de so par, oubien limem li konsey so zanfan pou koz manti, se bann kiksoz bien vilin, sirtou dan lakaz d'enn mizilman. Sirtou dan lakaz d'enn mizilman. Nou redir ankor, nou pou res bann insan, nou pou res bann dimoun, zame li enn laont si ou rekonet ki ou'nn fer sa erer la. Alor ou dir ou zanfan, to kone papa inn fer erer, pa ti bizin koz manti, pa ti gagn drwa koz manti. Allah pa kontan sa. Papa inn fer enn erer, pa fer sa erer la twa. Pa gagn onte pou dir, koriz erer la. Si ou trouve ki, vedir ou'nn fer sa erer la devan ou zanfan, alor pa gagn onte pou koriz sa erer la, pou fer ou zanfan konpran ki vreman li pa korek sa fason de fer la, sa manier la. Abdullah ibn Amir, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti vinn lakaz kot nou kan mo ti enn ti garson. E sa sahabi la, li pe raport sa parol la, e li ti tipti, li ti tipti, zanfan obzerve, zanfan obzerve. Li dir sa zafer, li tipti, li pa konpran. Alor mo koz manti oubien mo fer tel pese, li tipti, li pa konpran. Fode pa nou tro krwar ladan. E sirtou bann zanfan dozordwi, si zordi ou zanfan ena 4 an, li pe kone kouma pou zwe loto lor so portab parski li pe rev vinn milioner, hein, ou pe krwar li ankor tipti, li pa konpran ki ou pe dir, li pa konpran ki ou pe fer. Bann zanfan zordi, ou mem ou'nn fer zot avanse gras a portab, tablet ki ou finn donn zot. Dan sa ti laz la, kot li pa rantre lor internet, selman mama, papa so manti, li pa pou konpran. Li ankor tipti. Mama, papa so manti, li pa pou konpran. Me selman li enn zeni. Li enn zeni lor rezo sosio. Alor, ser frer e ser ser, soyez vigilants. Viv avek realite. Napa deklar aveg, sour, oubien pa konpran, sirtou dan sa bann size la, sirtou dan sa bann kiksoz la. Sa se nou febles azordi. Nou deklar aveg devan nou zanfan. Nou pe trouv lemal ki pe pran plas dan nou zanfan, me nou pe deklar aveg. Nou pe deklar pa konpran ki pe arive la. Nou pe deklar pa pe konpran. Sa zanfan la pe pran enn move sime, pe devlop enn move manier. Nou pe deklar pa konpran. Parski kifer mo zanfan sa, mo pa pe trouv ki koumadir mo kapav anpes li par lamour ki mo ena pou li, oubien sertenn ka, sertenn sertin ka, nou pa pou exazere. Nou pa pou exazere, nou pa pou mank direspe. Dan sertin ka, petet sa laz ki li ete la, papa la, inn fini koumans per li, pa pou gard li. La, mo dir, mo dir, mo dir, li pa bon la, la, problem lor mwa laba la. Ena papa dir sa avek ki, la, mo dir li kiksoz la, me problem lor mwa. Wi, mo dir, li dir sa, se pa enn sitiasion difisil azordi dan lekel, vedir, bann selil familial finn rantre. Bann sitiasion difisil. Li pa enn loner sa. Li pa enn loner sa, li pa enn avansman, li pa enn progre sa. Se bann febles azordi par lekel, atraver lekel nou sosiete, li pe degringole e li pe destabilize sosialman, ser frer e ser ser. E ekout sa hadith la, get ziska ki kiksoz ki nou bizin pa ignore. Li dir, mo finn koumans sorti pou al zwe e mo mama finn dir enn kiksoz ki sa dan tou fami e boukou mama ena sa labitid la. Alor li dir, mo pe sorti pou mo al zwe, mo mama finn dir, "O Abdullah, vini mo pou donn twa. O Abdullah, vini mo pou donn twa." Mama pa ti anvi al zwe. "Vini, mo pou donn twa." Alor le mesaze d'Allah finn demann li, "Ki to oule donn li?" Le mesaze d'Allah finn tann mama la dir, "Be, mo pou donn twa." Li finn demann li, "Ki to oule donn li?" Alor mo mama finn reponn, "Enn tam. Mo pou donn li enn tam." Alor le mesaze d'Allah finn dir, "Si to pa ti pou donn li nanye, sa ti pou et ekri kom enn mansonz kont twa. Si to pa ti pou donn li nanye, vedir ti pou ekrir enn manti lor to kont." E koumsa zordi, konbien manti finn ekrir lor kont bann mama, bann papa, e bann manti pou nanye. Bann manti pou nanye. Vedir, fer sa pou mwa, mo pou donn twa sa. Fer tel louvraz pou mwa, mo pou donn twa sa. Nou al avek mwa laboutik, mo pou aste sa pou twa. Kan inn al laba, alor pou tir pretex oubien pou koz manti, non, sa li pa bon, non, papa pa'nn kit kas. Alor pa dir enn kiksoz e ki ou pa pou fer li, parski li vinn enn mansonz. Si sa kalite manti la, si sa kalite manti la, Lislam pa'nn permet nou pou ki nou koze avek nou zanfan. Aster, bann manti boukou pli grav ki sa. Bann manti boukou pli grav ki sa. Li boukou pli move ankor, ser frer e ser ser. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, mansonz li pa permisib, ni dan serye, ni dan badinaz, e ni ki kikenn parmi zot promet so zanfan pou donn li enn kiksoz e answit li pa akonplir so promes. Sa pe fer mwa rapel pou dir, sirtou parfwa dan bann sitiasion zordi, parfwa ena bann zanfan, kan ou pa'nn akonplir ou responsabilite, kouma taler la ou finn fek tande, ou pa'nn amenn ou rol berze, ou pa'nn vey ou troupo, alor enn finn kit troupo, li finn vinn viktim lelou, li finn vinn viktim bann shaytan, bann satan, bann lelou afame ki pe atann, kan li rant dan enn sitiasion difisil. Li vinn enn partizan gotik, li vinn enn partizan satan, li al amoure avek enn ge. Kan li tom dan enn sitiasion difisil, aster, pou tir li ladan, pe bizin koz manti lor manti. Pou anbet li, e pe pretann ki non, me mo pe oule dibien la, mo pe oule dibien. Alor, koz manti avek tifi ki'nn sove, ena dan lakaz enn kafir, al pran zom, pran dimoun aster, al ou pe al tir li, koz manti. Vini beti, be vini, aster nou pou asize, nou pou koze, nou pou ranz to maryaz, nou pou marye twa, nou pou marye twa dan enn bon fason. Kan li fini sorti laba, li vini, alor isi nou sekestre li aster, ki maryaz? Res la, pouri la koumsa mem. Me ou pa ti bizin koz manti avek li. Ou bizin asim ou responsabilite, ou bann iresponsabilite plito. Ou bizin asim konsekans de ou bann iresponsabilite. Enn, deza ou finn komet pese, ou iresponsabilite finn met enn zanfan inosan dan enn sitiasion difisil. Answit, ankor lor la aster, kouma dir, dimann la pa ti ase, ou tap ankor ladan. Ou tap ankor haram ladan. Koz manti pou tir li dan bann sitiasion difisil. Alor, ser frer e ser ser, akoz sa ki nou bizin, li bann kiksoz ki relie enn dan lot. Sak mama, sak papa, nou bizin konn nou responsabilite, nou devwar, antan ki mama, antan ki papa, antan ki bann paran. Alor nou bizin, vedir, evit mansonz dan lakaz. Nou bizin evit mansonz, mem an badinaz. Mem an badinaz. Se pa enn febles ki li arive sa, parfwa an badinaz, nou koz manti avek nou zanfan. Se enn erer, bann frer ek bann ser. Se enn erer, se enn pese. Li pa permisib. Alor nou bizin evit sa bann kalite kiksoz la, ser frer, ser ser. Enn erer ankor ki boukou bann paran, nou konsey zot, zot bizin arete, se fer dua kont zot zanfan. Napa fer dua kont zot zanfan. Ou zanfan li bon oubien li move, fer dua pou li. Bon zanfan, nou tou pe konpran. Fer dua pou bon zanfan, nou tou pe konpran. Li telman kler, li telman lozik. Mo fer dua avek Allah pou mo bon zanfan, me pou sa ki pe bwar mo disan par goble toulezour la, pou sa ki pe bwar mo disan par drom toulezour la, la osi pe dir mwa fer dua mem pou li. La osi pe dir mwa dimann Allah dua mem pou li. Wi, bizin dimann dua mem. Okontrer, li to pli bizin dimann dua pou li ki sa bon la. Sa bon la, li finn et gide li. Li finn et gide li, li gagn lagidans li. Kisannla ki bizin dua? Selwi ki deza bon? Non, selwi ki viktim shaytan. Selwi ki viktim shaytan, li to pli bizin dimann dua avek Allah, avek Allah subhanahu wa ta'ala pou li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم ولا تدعوا على أموالكم، لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم." Ser frer, ser ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes nou pa fer dua kont zot mem, kont noumem. Zame pa demann dua kont oumem. Ou fatige avek zanfan so move, ou fatige avek problem, ou fatige, ou strese. Finalman, shaytan, li pous ou ver pese. Demann dua kont tomem. Demann dua avek Allah. Parfwa, ena telman so lignorans oubien so neglizans. E sirtou, on dire kan dimoun res lwin avek, hein, le rapel. Vedir, li pena kontak avek din, li pena kontak avek bann dimoun ki ena konesans. Alor, finalman, li vinn viktim shaytan, li fer dua kont limem. "O Allah, pini mwa, o Allah, touy mwa, o Allah sa, o Allah sa." Pa gagn drwa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer dua kont zot bann zanfan. Pa fer dua kont zot bann zanfan. Pa fer dua kont zot rises. Atansion ki zot koinsid avek enn moman pandan lekel kikenn pe demann Allah enn kiksoz e alor li aksepte zot dua. Tansion dan sa ler ki to pe demann bann dua pou to zanfan, ki to kone eski Allah pe aksepte sa dan sa ler la oubien non? Ki kone ki dan sa moman la, Allah finn desid pou aksepte enn dua pou twa? E se enn baddua ki to'nn demande alegar de to zanfan, eski li pou profit sa zanfan la? Si li gagn to baddua, eski li pou aret fer move? Non, okontrer, sitiasion pa pou sanze. E ansam avek li, dan so baddua ki to'nn demann pou li, li pou soufer, to osi to pou soufer, parski to pa pou kapav get to zanfan soufer. Mem li move, mem li move, to pa pou kapav get li soufer, to pou soufer ansam avek li. Alor, ser frer, ser ser, mem dan koler, mem dan moman, dan ninport ki moman, mem si ou zanfan pa'nn donn ou satisfaksion, li'nn fel lexame, oubien li pa'nn reisir dan enn interview, li pa'nn reisir dan enn travay, oubien li'nn komet enn erer dan so lavi, li enn insan, li enn zanfan, li enn bashar, li enn zanfan Adam. Alor, li finn komet enn erer, me demann dua okontrer, olie ki ou demann baddua pou li, olie ki ou demann dua kont li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone trwa personn, zot dua et exose. Enn papa, enn vwayazer, e selwi ki li pe sibir dominer. Ser frer e ser ser, frer Yahya finn pas lor la, mo pa pou repet li, zis mo dir li an grann lign, sirtou lakestion de, vedir, konsolid lamour e lafeksion ant papa, mama avek zanfan atraver bann tipti aksion, vedir kalin, fer gate, enn bon parol, e enn parmi bann kiksoz ki boukou pli fasil pou ena papa parfwa, pou ena sertin papa, pa kone, kapav limem li, li gagn dir, oubien, e telman viv dan pese, Allah finn sel so leker, ziska li trouv lour pou li fer gate avek so zanfan, me omwin enn salam, omwin enn salam, gard sa kiksoz la vivan. O twa papa, o twa mama, fer to zanfan salam, Fer to garson salam, fer to tifi salam, e dir enn salam, omwin, se enn kiksoz ki gard enn laport ouver pou nou kapav mintenir oubien konsey nou zanfan. Vedir, si nou enn papa ki ankor kapav fer nou zanfan salam, nou kapav gard lespwar ki, dan enn moman difisil, nou pou kapav koste avek li, pou koz avek li. Alor, fer salam nou zanfan, nou pa pou repet sa kiksoz la. Frer Yahya finn met boukou lanfaz lor la, e li ti enn kalkil nou, li bon mo dir li, ser frer e ser ser, se enn sign de larogans. Ena sertin bann dimoun, li pe panse, alor, kan li get so stati sosial, li intel, li intel, li ariv tel nivo. Alor, zanfan, kouma dir, si ti kapav pa gete, li pa ti pou gete mem zanfan la. Seki apel zanfan pou li, si ti kapav, on dire kot li ete, pa amenn zanfan, parski li, li tro, li ariv enn nivo tro ot li. Sa se enn erer, sa se enn fos konsepsion, enn move mantalite. Parfwa kot li vinn pli grav, nou amenn sa dan lasosiete, nou amenn sa dan nou bann masjid, nou amenn sa dan nou bann masjid, dan lakaz Allah. Mo alerzik avek zanfan parski mwa, nivo ki mo ete, mo pa frekant zanfan mwa. Kot mo ete, bizin pena zanfan. Ki to ete twa? Eski to nivo ki to'nn arive, li lao risalat Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li, li ti enn profet d'Allah, le meyer de bann profet. Selwi ki Allah ti pli kontan lor sa later la, li ti fer li enn devwar. Kan li ti pe trouv bann zanfan, li ti pe koste avek zot, ti pe met lame lor zot latet, li ti pe fer zot salam. Li ti pe fer zot salam. Alor, ser frer e ser ser, parmi bann konsey ankor, se touzour bann paran bizin fer boukou zefor, sirtou dan sa sosiete materyalis ki nou pe viv. Kapav nou pa pe rann nou kont, nou, nou pe apel sa progre. Nou pe apel sa lavansman di tan modern. Ki ete, gramatin leve, alor, mama inn fini, e zordi li koumsa, mama sorti avan. Mama inn fini sorti, inn fini kit lakaz. Papa pou sorti enn tigit apre la, enn er-d-tan apre li pou sorti. Si li gagn letan pran zanfan kont, li pou pran zanfan kont. Me si li osi li pa gagn letan, alor petet pou ena enn servant oubien enn serviter ki pou okip zanfan, oubien 4 er dimatin. Sa kiksoz ki nou pe viv dan nou sosiete azordi, leve 4 er dimatin, lev sa ti bout baba la, sa ti bout zanfan la, al kit li dan lakres, al kit li dan gardri, parski mama bizin al travay, mama bizin gard deryer bis la. Parski mama bizin travay la. Papa pou bizin travay. Nou pe apel sa le progre de nou sosiete. E azordi, dan enn sertenn fason, ser frer e ser ser, nou pa pe pran kont. Parski kouran la pe al koumsa. Zordi, ena boukou dimoun, li napena mem itilite la li. Li napa bezwin sa kiksoz la. Parski se pirman lamod azordi. Lamod. Pou nanye mo fer sesi, pou nanye mo fer bia, pou nanye mo fer ma. Parski se mo fer bia pou kwi manze pou bonom dan lakaz. Sa pa mo sosiete, pa mo lepok sa. Mo fer bia, mo fer ma pou lav to pantalon, mwa? Non. Me selman li pou kapav al fer dite pou manager dan biro taler la. Subhanallah, enn kalite, enn sosiete materyalis. Enn sosiete materyalis, kisannla ki pe peye lepo kase? Lepo kase, kisannla ki pe peye? Non, misie la li dan bien, madam la li dan bien, parski misie ena so ti loto, madam travay, li ena so ti loto. Kan misie pa anvi amenn li promne, li ena so ti loto, li met amars, li al ziska montagn, li gagn lao pou li. Li pa bizin misie, parski so sosiete inn fer li vinn indepandan, li enn madam modern, li enn zom modern. Kisannla ki lor lapay la, kisannla? Se sa ti bout zanfan ki pe grandi la. Se sa zanfan ki pe grandi la ki lor lapay. Se sa zanfan ki pe grandi la ki pe soufer. Sa lefe de sa sosiete materyalis la, se sa zanfan la ki pou soufer sa. Donk, par mank de lafeksion, li mank so mama so lafeksion, li mank so papa so lafeksion. Ser frer, ser ser, fer leker zanfan kontan. Fer leker zanfan kontan, se rol enn mama, rol enn papa. Tan posib, enn mama, enn papa, Li bizin rode, li bizin rod bann aktivite, li bizin rod bann lokazion, li bizin rod bann aktivite ki pou fer pou li rann so zanfan zwaye, pou li donn so zanfan gou a lavi, enn lavi desan. Azordi, ladelinkans, enn parmi bann pli gran rezon ki ena delinkan dan enn sosiete, dan nou sosiete morisienn, se bann zanfan ki'nn lese a zot mem. Bann zanfan ki zot mama, zot papa pena letan pou pran zot kont. Sa bann zanfan la, alor, zot finn lese a zot sosiete, se samem bann delinkan azordi. Enn de bann pli gran, vedir fabrik, se bann lizinn ki prodwir delinkans, se sa bann kalite lakaz ki bann mama, bann papa, zot napena letan, vedir pou fer leker zanfan kontan, pou donn zanfan la, vedir seki li pe bizin, apar manze, bwar, soulie, liv, sak. Ena boukou paran pe krwar zis samem ki mo piti bizin, so sak 1000 roupi, so portab 18 000 roupi, so soulie 5000 roupi, ki to le ankor, pa'nn ase done? To kapav dir mo pa pe donn li. Me selman, kan li pe sorti, li pe al lekol, li pa'nn gagn sa dou de so mama la. Li pa'nn gagn sa dwa de so mama, fer bon garson, ekout profeser, li pa'nn gagn sa. Li'nn gagn zoli sak, zoli soulie, li'nn gagne, me sa kiksoz la, sirtou sa kiksoz ki pou gard li, vedir moralman stab, ser frer, ser ser, azordi, Lislam inn donn nou sa an kado. Lislam inn donn nou sa bann konsey la an kado. Zordi nou pa konpran ki nou pou fer, nou pou al pey misie sikolog 2000 roupi enn vizit, lerla li pou dir, me to kone ki arive, to zanfan mank to lafeksion. Me sikolog li dir, kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa'nn konpran. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa'nn konpran. Li pa'nn konpran sa kiksoz la, ser frer, ser ser. E pena okenn dout, Lislam finn vinn pou striktir tou kiksoz dan nou lavi. Lislam finn vinn pou striktir tou kiksoz dan nou lavi, afin ki nou gagn gou pou viv enn lavi dan lape, dan lazwa e dan larmoni. Abu Huraira radiyallahu anhu dir, bannla ti pe amenn bann premie fri o komansman rapor o Mesaze d'Allah, e li ti pe dir, O Allah, met barakat pou nou dan Madina, dan nou bann fri, dan nou bann moud e dan nou sa, enn barakat ansam avek enn barakat. Vedir barakat lor barakat. Answit, subhanallah, get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe donn bann zanfan enn rol, enn linportans. Nou zordi, kot nou trouv zanfan, nou, koumadir nou trouv lisien, nou bizin pouse, hein, nou bizin fer sove, hein. Zordi nou devlop sa konsepsion la, kot ena zanfan, nou fer sove. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe gagn rekolt, li ti pe fer dua, e ki li ti pe fer? Answit, li ti pe donn sa fri la a pli peti zanfan ki ti pe prezan kot li. Li ti pe koumans par donn le pli peti de bann zanfan ki ti pre kot li. Alor, donn nou bann zanfan zot rol, donn zot linportans, montre zot ki zot ena linportans dan nou sosiete. Aret diminie valer bann zanfan. Aret trap zanfan, kouma dan sertin bann masjid, pe trap zanfan par kole, koumadir, pe zet lot kote, ki fer parski li'nn dimoun, li'nn debout dan premie saf parmi bann gran dimoun, li'nn komet pli gran pese. Kisannla ki pou trap li depi dan premie saf? Enn ki petet pe viv dan zina. Enn ki petet pe viv dan zina. Enn ki petet pe viv, li enn gran zougader, li pou vinn trap sa zanfan la par so kole, li pou tir li, li pou met li par deryer. Al par deryer laba, ki to fer isi? San ki li pe kone ki sa zanfan la, an devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa zanfan la, li inosan de pese. Twa, to ranpli avek pese. Li ena plis valer dan lizie Allah ki twa. Alor, aret diminie valer nou bann zanfan. Mem bann mama, bann papa, nou, nou bizin donn bann zanfan zot valer, nou montre zot zot valer, nou donn zot zot valer. E sirtou, bann frer e bann ser, bann gran, montre lerespe ki bizin anver bann zanfan. Li malere pou dir azordi, nou avoy nou zanfan lekol kifer? Parski lekol se enn institision reformatris pou reform nou zanfan, pou fer ledikasion nou zanfan. Me li malere azordi, ki reform sa zanfan la? Kan ou trouv mo zanfan inn al lekol, devan li ena enn mis trwa kar ni, ki formasion li pou gagne? Ki formasion? Kan Kouma li trouv, kan ou trouv sa garson ki dan kolez la, li dan Form 1, li gagn profeser. Ki pozision? Ki tiyo la? Ki seval li bizin zwe la? Profeser avek zelev. E limoralite finn vinn enn bann konversasion banal ant profeser avek zelev. Ki respe pou enn zanfan? Ki enn mama, enn papa. Enn papa ki pe tir kas dan so pos, pe avoy so zanfan aste sigaret. Si vreman li konpran ditor ki li pe fer, mank de respe de lapar de sa papa la. Ser frer, ser ser, respe, montre le respe ki bizin anver nou zanfan. Zordi, terminn lor la, inshallah. Azordi, papa, li pe angel so zanfan. Kifer li pe angel so garson? Piti la, li prefer al masjid, ena enn program ki li ena dan laniverser so kouzin. Sa kantite zoure li gagn la. To tro relizie twa, tro bien di twa, fami ena valer. To pa konn gard relasion avek fami. Li ti bizin al dan laniverser kouzin. Li ti bizin al gard kouzinn danse laba. Lerla papa ti pou onore. Parski tou fam gagn onte, zot tou pe dir, kot to garson la, kot to garson? Mo dir, mo garson dan masjid, li fer mwa gagn onte la. Isi ena laniverser, mo dir, mo garson dan masjid. Li gagn onte, ou apel sa laont ou. Li ti pou et onore si, kouma dir, so garson ti trap kouzinn, ti danse. La, li ti pou santi, to garson gentleman, modern man. To garson modern man. Li santi li enn eloz pou li sa. Ki sa sosiete la sa? Me nou bann mama, papa mousalman, se nou ki viv lor sa kalite, vedir konportman la. Ser frer e ser ser, kalkil ou kot nou'nn arive. Kot nou'nn arive ozordi? Nou napena nanye. Nou napena nanye partou, mo pe dir li. E mo pe trouv ki li enn lokazion pou mo atir latansion. Lislam ansegn nou pou ena pitie pou zanimo, aster pou dimoun nou pa pou ena pitie. Pou dimoun ki travers dan maler, aster nou pa pou ena pitie. Mem li enn kafir, nou bizin ena pitie. Me selman, Allah pe dir dan Koran, "Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala tasma'un." Ki Allah pe dir? Eski to pa rezone kan to trouv bann evennman, bann realite lavi, kan to trouv kat zenn inn mor, inn brile dan enn loto, 1er dimatin, enn tifi 25 an ansam avek trwa zom? Afala ta'qilun, to zis komant, ah, ser, li zoli foto, ser. Mwa, premie dimoun ki share sa bann foto la. Komant, ki vites li ti pe ale? Sa loto la, eski vre, eski li ti genuine sa loto la, oubien ti enn loto inn koupe, apre inn refer vinn, inn refer vinn enn? Sa mo bann komant. Vre komant ki bizin komant. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, eski ou apel sa le progre? Enn zenn tifi, 25 an, mousalman, an konpagni trwa indou, 1er dimatin, eski apel sa enn lamor onorab? O twa mama, o twa papa, to ankor pe dir mo tifi, bon tifi. Nou pena dout dan to tifi, so bonte, so sosial, laspe sosial, imaniter, pena dout. Me antan ki enn mama, to'nn fel dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala. Antan ki enn papa, to'nn fel dan le regar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Taler la ou finn fek tande, parski to pa'nn kontrol to tifi, so frekantasion, so ler rantre, so ler sorti. Get zordi ki kalite lamor dezonorab to zanfan inn gagne par to iresponsabilite. O twa mama, o twa papa ki ankor vivan, eski to pou atann ki Allah trap twa koumsa mem? Lerla to pou dir, we, be, li pa korek la, mo'nn fer erer anver mo zanfan. Eski to pou atann sa frap lor twa? Lerla to pou arive konpran. Eski to responsab oubien to pa responsab? Non, tir leson. Tir leson avek enn sel ki to'nn tande oubien to'nn trouve. Tir leson ki bizin. Voilà l'objectif de sa mesaz de ce soir, afin ki telman pa vinn bann paran iresponsab oubien ignoran de nou responsabilite, Allah temwin ki nou finn fer nou devwar, nou finn vinn konsey ou. Apre ki nou finn konsey nou bann zenn dan enn program ki nou ti fer dan Pamplemousse, alor, Mo krwar bien nou finn donn sakenn so hak, alhamdulillah. Apre konsey a bann zenn, nou finn konsey bann paran, nou finn konsey bann mama, bann papa. Nou demann avek Allah ki Allah fer sa rapel la enn rapel profitab, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, nou vinn bann dimoun responsab, ki Allah fer nou, vedir donn nou tawfiq pou met an pratik sa bann konsey la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont nou bann febles, nou bann mankman, li pardonn nou pou nou bann erer, li pardonn nou pou nou bann erer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont shaytan, li protez nou fami, nou madam, zanfan, li protez sa ummat la, vedir bann manm de sa ummat la kont shaytan e so bann konplo, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rezerv lemeyer pou nou dan dunya e dan akhirat, ki Allah subhanahu wa ta'ala li napa lev nou depi so later, eksepte lor kalimat tawhid, la ilaha illallah, e lor millat Muhammadur Rasulullah. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. E nou demann bann frer e regroup zot dan plas dan masjid, inshallah, pou servi zot enn rafresisman. Jazakumullahu khairan.